Hello guys, welcome back YouTube channel. Sob logo Isor laga salam janai di ase. Aji toh notun bosti ahi kena ase bagan te. Tai laga ghor te thakishe. To aji toh etu bhai khan laga bosti dikhai dibo, Changa laga bosti. View khan dikhai dibo. To sai thakibi de. Jaga toh ena ase. Plain jaga ase. Ena ase. Church tu etu ase. Takhan etia banai ase. Complete hwa nai. Etu ekta tu purana tu ase. Etu tu fellowship ase. Purana tu ekta tu etu para he loi Etu ami laga bhai para he donate kuri kena church toh tai khan etia banai ase. Mati tu tai para he donate kurise. To etu bi ekdum bhal kotha ase. To bhitor te dekhai dibo. Eneka ase. Ekdum bhal ase. Etu next ase. Aru bhai laga compound bi dikhai dibo. Etu church laga piche. Etu sob, etu tai laga compound ase. Bishi dangor ase de. Bishi dangor ase. Eneka ase de. Tamul bagan. Ekdum bhal kotha ase. Mati tu tai laga mati te bonabo di ase. Tu mosa la, mosa bhai tu laga, bhai tu le, tai laga naam tu le Mosa ase. Tai donate kuri kena church tu, Baptist church tu, Changa Baptist Church tu bonabo di ase. Tai laga mati te bonabo di ase. Compound tu mati tu tai donate kurise koise. Ekdum bhal ase. To etia tu tai laga ghor te jai ase. Ami tu Yangthom bosti manu ase hoile bi tai laga ghor te thakise aji tu. Etu khan bi tai laga ase. Age te dekha tu le alag ase aru etu tu ghor osor te ase etu tu. Tai laga ghor bi dikhai dibo. Ghor osor te bi eneka ase. Eneka pura eman dangor pura. Gao bhal hoi kena eneka kuribo para tu le Isor laga blessing ase, ekdum bhale ase. Tai laga ghor dikhai dibo de. Etu tu bhabi ase. Bamboo shoot sukai ase. Etu tai khan laga ghor te tu ase. Eneka ase de. Ghor laga piche bi dikhai dibo de. Ghor malik to ase de. Changa Baptist Church compound mati donate kura tu etu ase. Etu para donate kuri kena Changa Baptist Church tu banabo di ase. Etu bi khushi khobor ase. Thik ase, sai thakibi de.